bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe cyane kubona nsubiye kuronka akanya kugira ngo dufatanye gusenga nawe. Nashaka dufashe dusengere abana bacu. Haleluya. Dusengere abana bacu. Ndazi uyu munsi ko hariho bafise umutwaro w'abana babagoye, w'abana bagwaye, ibintu bitameze neza, ariko turafise Imana kandi Imana yaduhaye amasezerano nk'abavyeyi. Ego yaradusezeranije isezerano twese dusange riri muri Bibiliya ku ruvyaro rw'umugororotsi ruhezagiye. Haleluya. Uyu munsi ushobora kubona ibitagenda, ushobora kubona ibisa nabi, ariko nagira ndakuzanire ijambo ry'ihumure. Haleluya. Ndakuzanira ijambo ry'ihumure rivuga ngo muri Zaburi igice ca 27 turasoma umurongo w'13 n'uw'14. Ni ijambo ry'ihumure. Haleluya. Rivuga ngo mba narihebuye iyo ntizera ko nzobonera ukugira neza kuhoraho mw'isi y'abakiriho. Haleluya. Uye yari Dawidi, yahuye n'intambara nyinshi n'ibyago byinshi, ariko akomezwa n'iki? Akomezwa n'ijambo yabwiwe n'Imana. Haleluya. Akomezwa n'ijambo yabwiwe n'Imana. Nawe ndabizi ko ari ijambo Imana yakubwiye ku rubyaro rwawe. Hari ijambo nanjye Imana yabwiye ku rubyaro rwanje, niryo rindema mw'ibyizigiro, niryo rinkomeza. Haleluya. Rinkavuga ngo mba narihebuye iyo ntizera ko nzobonera kugira neza kuhoraho, ukugira neza kuhoraho. Nditeze kugira neza kuhoraho, nditeze kubona Imana ishitse amasezerano, nditeze kubona Imana impezagira, nditeze kubona Imana iguhezagira nawe uyitege. Haleluya. Aha aravuga ngo niwitege uhoraho. Haleluya. Niwitege uhoraho. Ndavuga ngo rema umutima wawe uhumure. Haleluya. Umutima wawe nuhumure. Dufise Imana ikundana, dufise Imana itarenganya, dufise Imana ihindura ibintu, dufite Imana isambura imigabo n'imigambi y'abanyakibi, dufise Imana ihindura amateka, dufise Imana. Haleluya. Ngo nuko niwitege uhoraho. Haleluya. Niwitege uhoraho, ntucike intege, kuko umugambi wa Satani nuko kwereka ko ibintu bidashoboka, nuko kwereka ko ibintu byapfuye. Ariko narinda kuzana ijambo Imana impaye kukubwira wewe uyu munsi, nanje Imana iri kwirambwira ngo ntuhumure. Haleluya. Niwihumure, niwitege kugira neza kuhoraho. Haleluya. Haleluya. Niwitege kugira neza kuhoraho. Imana yacu ntibesha, Imana yacu ntihinduka, Imana yacu n'umwizigirwa, Imana yacu ikorera ku isaha yayo, kandi isaha y'Imana igeze nta kintu na kimwe gishobora kwizirira. Rero nshuti yanje, nshuti nkunda, humura. Nanje ubwira umutima wawe ngo umutima wanje humura, umutima wanje humura. Haleluya. Nanje ndabwira umutima wanje ngo humura, humura. Imana yacu ni nziza, Imana yacu igira neza, Imana yacu nta kizibira, Imana yacu nta kinanira. Reka rero dufata akanya dusenge. Mana data rugira byose uri mu ijuru, se umwami wacu Yesu Kristo, uw'imiryango yose yo mw'isi yitirirwa n'indimi zose, ngiye bugufi imbere yawe mwami Mana, nzanyishimwe ryuzuye mu mutima wanje, kuko mukunzi mwiza, nzi neza wewe kudahemuka, nzi neza wewe kutabesha, nzi neza ibyo wavuze ubikora, kandi umwete wawe n'umutima w'urukundo ni ubishitsa. Nico gituma mwami Mana afise ibyizigiro bitanyiganyiga, naho mwami tubona ibisa n'ibiteye ubwoba imbere yacu, ndazi neza ko atakintu na kimwe gishobora gukura mu kiganza abana bawe mukunzi wanje. Ndabizi neza, sinkekeranye urukundo rwawe, sinkekeranye imbabazi zawe, sinkekeranye gukora kwawe. Ndaremye kuko ndemeshwa nawe buri munsi mwami, kuko ijambo ryawe rimbwira neza ko atamavi yagupfukamiye azokwigera kugwa n'isoni, kandi nta wagukoreye azokwikorera amaboko. Oh haleluya. Dawidi yarasenze ngo nari umusore none ndashaje, sinigeze mbona aho umugororotsi arekwa canke ngo uruvyaro rwiwe rusabirize. Ndagushimira mwami Mana kutazondeka, ndagushimira kutazondeka jenyene, ndaguhaye icubahiro ko abana banje cyane umwe azoba mayibobo, ndaguhimbaza ko ari abana b'umugisha, ko bonse ibere ry'umugororotsi murengezi w'ubugingo bwanje. Ndakuninahaza, ndagushimira mwami Mana ko nzi neza kuzicara ryabo, uzihaguruka ryabo,
uzi mwami Imana kuryama kwawe, detaye ubuzima bwabo yose urayizi, kuko uri Imana ihagarara mu itanguriro ukamenya ibiri mu iherezo ry'umuntu. Ndagushimira ko ari ibikoresho witoranirije nyaguhora ku ngoma, kuva ku muto gushika ku muhererezi. Ndabaguhaye, ndabakweguriye n'abana bawe mukunzi mwiza. Jewe ndumurezi ariko abana nabawe, kandi ndabizi neza ntakekeranya ko imigambi bafitiye si y'ibyaguha abanamba, ariko ni y'amahoro, niyo kubagirira neza. Hari inzira wemera ko umuntu acamwo kugira ngo umushikane muri destine yiwe, yaranywanye nawe, yaramenyanye nawe. Ndagushima mu kurengeza ubugingo bwanje, ndagushimira ko wemeye ngo nibi ndabibone n'abandi bose babona ibyo bariko barabona, kuko ndabizi ko muri ibi nyene naho bisa n'ibyo kwica umuntu, ariko ibi byose bihinduramwe bitunezereza kubwo urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Ndaguhaye icubahiro Mana yanje, ndaguhaye icubahiro Kristo umwagazi w'Imana nzima. Wewe wazutse, wewe wababaye mu gishingo cacu kugira ngo tubabarigwe, wewe wabanye bya bindi kugira ngo tubone amahoro. Ndagushimira amahoro yawe, ndagushimira umugambi wa mwiza dufite nk'abana ukunda. Iregwa niko ijambo ry'Imana ribivuga ko imigambi dufitiye si y'ibyaguha abanamba, ariko ni y'amahoro. Ndagushimira ko urubyaro rw'umugororotsi ruhiriwe, erega ntibazobimirizo bazobimitwa, ko niko ijambo ry'Imana rivuga. Ndagushimira ko urubyaro rwo mu nda yanje ruhezagiwe, ni wewe ururera, ni wewe ugwigisha, ni wewe ugwitaho, ni wewe buhungiro bwabo, ni wewe byirato byanje bidakoze isoni. Ndahiriwe ko ndagufise ku mwami, ndahiriwe ko ndagufise ku mutabazi. Nta bwoba. Umuririmbyi niwe yabivuze neza ngo nta bwoba nzogira, Yesu angumbiriye. Nta bwoba nzogira ndi kumwe nawe, nta bwoba nzogira umfumbase mu kiganza cawe, kuko warirahiye ngo wakunze n'uwo watoranije nta kintu na kimwe gishobora kumukorako, kuko umubereye maso. Ndagushimira reko udasinzira kandi udahunyiza ku bwacu mwami Imana. Uri maso kubw'abahungu n'abakobwa bacu, uri maso kubw'urubyaro rw'umugororotsi. Turahiriwe mukunzi wanje, kuko we nta kigusoba, nta kikunanira, nta kiguhagarara imbere. Uyije gukora ushitse isezerano ryawe mukunzi mwiza, ukarishitsa ku bana bawe. None asengera abavyeyi bose uyu mwanya rifatanije nabo ariko barasengera abana babo. Manura imbaraga zimira izindi, manura imbaraga zibohora, manura imbaraga zikiza, manura imbaraga zisenya ibihome by'umugwanizi, kuko mwasi ndabizi neza aranka bacu, ariko nawe mwami Imana urabakunda gusumba uko twebwe twobimenya. Ndabizi neza watanze Kristo atake n'umutangiye ari kugira ngo akize kandi abohora wo Satani yagize imbata. None ndasenze gwikirere gikinguke, ijoro ryasista abantu bose ariko barasengana nanje babona kugira neza kwawe wa Mana we. Uraba abavyeyi bariko bararira muri kano kanya, ndasabye ngo bahozwe nawe Mana. Ndasabye amavuta yo gutoneshwa ngo batembeko, amavuta yo kubohora amanuke. Oh haleluya, uruwo kwizegura, uruwo kwizigirwa buri munsi, buri munota, buri segonde. Wewe uruwo kwizegwa, wewe ntuhemukira abagukunda n'abakurondera. Yega warabivuze mukunzi mwiza, kutazogera witandukanya na rimwe n'abana bawe bakurondera ijoro n'umurango. Waravuze kuzobiyereka. None natwe mwami Imana, nta yindi Mana dufukamira, nta yindi Mana tunamurira kwa amaso yacu tuyanamurira kuri wewe, kuko ari we tuziga byiza, niwe tuziga kwa mahoro, niwe tuziga kumugisha, niwe tuziga kumunezero, niwe tuziga kwa gakiza ka miryango yacu. Utwemere kandi utwemerere nyaguhora ku ngoma, ugirire neza waduhaye, tubabone banezerewe, tubabone bashikana mu muhamagaro wabahamagariyemo, kuko nta numwe waremye kubw'igihamana, ariko uwo waremye wese wabureye kubw'umugambi mwiza. Rero ndasenze ngo bose bashikane mu mugambi wawe mwiza Mana. Uragaheza gigura Imana, uragaheza gigura umuvyeyi mwiza, uragaheza gigura umutabazi mwiza, utabura guseruka mu vyago no mu makuba, uhindura ibyahindanijwe n'umwansi, utegeka ukuzimu kukugagwa, ugarukuzimu, ugari nabi yose yugagwe. Oh haleluya, oh haleluya. Uri Imana nyamana, uri Imana umuvyeyi, uri Imana umukiza, uri Imana umutabazi, udutabara uri munsi. Rero mwami Imana, ndadugije ibendera ry'ukunesha, kuko turabanesha ntituneshwa, kuko turi kumwe nawe, intsinzi iri mu ruhande rwacu. Oh haleluya, ndizera kugira neza kwawe Mana. Nico gituma umutima wanje uhumurika, nico gituma umutima wanje utagira ubwoba, kuko nzi neza kuri au contrôle de tout. Ibinyereke byose ni byiza. Oh haleluya, abo nonkeje bose n'abanyamugisha n'abanyamahoro, ndabahezagiye, ndabatuye kumugisha, ndabatuye kwa gakiza kawe, ndabatuye kwa magara meza, ndabatuye kwa mahoro, ndabatuye kumugisha. Oh haleluya, baze basazana ibyiza, baze babona ibyiza gusa, ariko ibi bibe kure yabo. Mwami wanje, Mana yanje, ndagushimiye. Ni mu izina ryawe gera Yesu Kristo mwami wanje, senze nize kuvyumvise.
amen amen mwarahezagiwe mugira umunsi mwiza